Thov vim dab tsi? Koj txhaum ua txhaum dab tsi? Kuv twb tsis tau paub koj txoj kev txhaum a. Koj lam hais tias thov thov xwb kuv twb tsis paub ne. Hais koj txoj kev txhaum ho, koj txhaum dab tsi? Hnub no koj mam lees hais tias, hnub no koj txhos caug koj mam lees tias koj tham hluas nraug lawm yom. Thaum kuv muab tsis tau qhov tseeb mas koj mas ua heev hlo, koj tseem tshuav koj tseem hais kuv tias kuv yuav mag ncaws taw tuaj lawm. Kuv hais ntau kuv yuav mag ncaws taw lawm. Nej ntsia nej cov me nas haib nyob rau Facebook thiab YouTube thiab nyob TikTok na. Thaum luag muab tsis tau tes mas yus hais ntau ces yus tseem raug npuaj raug ncaws, qhab na yus yog txiv los yus twb tsis tau siv lo lus tias koj yuav mag ncaws taw no, nws tseem siv lo lus yus yuav mag ncaws taw no rau nws. Ces thaum kawg tuaj ces zoo li no xwb mos. Ok, kav tsij tawm pais, kuv maj maj muab koj cov no coj mus tso tawm lub ntiaj teb saib lawm. Hnub no koj paub tias koj txawj tham hluas nraug thiab yom? Koj paub tias koj txhaum thiab yom? Kav tsij mus nrog koj tus phej Kaus Lim seb ua lub neej kawg cas. Nej ntsia na, tus neeg no zoo no xwb kuv mam muab nws tus hluas nraug phej Kaus Lim plaub daj rhuv tso rau hauv tias nws mus tham leej twg os. Nws tseem hais tias tus phej tus ntawd mas tsis muaj poj niam li thiab no. Nws twb mus saib lawv vaj lawv tsev tas os, nws paub zoo heev na. Nws twb mus pom lawv vaj lawv tsev tag, nws twb mus saib lawv tas, lawv lub neej zoo, lawv phej Kaus Lim tab sis lub neej zoo kuv khwb khwb nyob tab sis hnub no nws ho tsis kam tawm hauv kuv lub tsev mus thiab. Nws twb mus pom lawv vaj lawv tsev, lawv niam tsis muaj poj niam, lawv mas niam nyob tsev haib, lawv neeg muaj muaj nyiaj. Yog nrog kuv tus txom nyem no xwb cas tsam no ho tsis kam tawm hauv kuv tus neeg txom nyem no lub tsev mus. Nws xav maj mus pom lawv lub neej, pom lawv lub vaj lub tsev, pom hais tias lawv tsis muaj poj niam no na. Nws xav maj mus paub lawv zoo npaum li no na. Vim yog kuv txoj kev mus khwv rau kuv tsev tib neeg, khwv noj khwv haus, kuv muab khwv ntau dhau lawm, khwv thawm niaj thawm xyoo tsis muaj sij hawm los nim no hlub nws txaus no nws thiaj mus ua li ntawd. Peb cov txiv neej peb txhob hlub hlub peb na, tiam no na. Yus txhob hlub hlub yus tus kheej lawm, txhob hlub hlub lawv thiab. Yus hlub yus dhau, yus yuav ua kom yus yog neeg muaj nyiaj, tiam sis mas thaum kawg ces lub neej zoo li no na. Yus txhob hlub hlub yus es yus ho los pw noj pw haus li kom ua plab loj cuag plab npias xwb mas, cov neeg uas nim no muaj me nyuam xwb mas thiaj li. Kuv tsis paub tias xyov tsam no koj thov kuv yog thov dab tsi. Kuv tsis paub. Tam sim no nej ntsia tej tug neeg, tam sim no ces los zaum nkaus tus poj ruam txhos caug thov yus no xwb na. Nej ntsia na, ntiaj teb na, ntsia kom txaus os. Ib ob hnub no kuv yuav muab rau hauv cov tham xov xwm YouTube tso tawm, es kom ua tom ntej no leej twg ho tias nyiam thiab hlub tshua no los kav tsij ua like tuaj, tus no mas ua like los tau li os. Tus no mas nej ua like tuaj los tau na. Ncuav dub nciab cuag qab lauj kaub xwb tus no, vim rau qhov nws tso neeg ua like coob heev lawm. Nej pom xwb ces ua number 8 tag, dub nciab cuag qab lauj kaub xwb na. Vim yog txoj kev mus coj lub lauj kaub mus rau luag rauv taws, twb tsis yog rauv propane, rauv gas thiab ho coj cia li mus rauv taws qhuav qhuav nraum li peb lub neej qub qab 75 ces dub nciab cuag qab lauj kaub ntawd na. Thaij kom txaus kuv lub siab tso, vim rau qhov tias koj yuav muaj ntau phaj tawm. Nej cov uas nyob nyob hauv, nej cov nyob nyob hauv nim no TikTok los yog hauv Facebook los yog nyob nyob live na, es nim tso tso nim mus nyob, sawv daws nim mus nyob ib pab ib pab ib pab. Tus no mas thaum ub mas thuam cov hauv tuag nthi hais tias cov hauv mas tsis zoo niam tsev tsis tsim txiaj lub li no, tab sis mas tus no mas cov neeg hais li no mas cov haj yam mus deb na. Cov no mas lawv tuaj saib nej mas, nej cov muaj txiv nej txav deb deb lawm, tus no na, tus no mas tsis txuag leej twg, koj txav mus puag tod. Tus no mas nej cov muaj txiv mas, nej cov muaj txiv mas kav tsij control nej cov txiv na, tus no txhob cia tuaj ze nej tsev li os. Tuaj ze nej tsev thaum twg ces, tuaj ze nej tsev thaum twg ces nej yuav lub neej yuav khaub hlab na, nej ntsia na. Thov kav tsij mus thov koj tus hluas nraug li, koj thov koj ces koj lub neej zoo lawm. Yog koj thov kuv ces nyuaj. Kav tsij mus thov koj cov me phab ej Kaus Lim, ok? Es mus txhos caug li ko ces zoo tshaj plaws li, ok? Mus txhos caug li ko rau koj cov me phab ej Kaus Lim ces tseem hlub koj tshaj li kuv hlub lawm, ok? Pab tsis tau lawm na mog. Txog txij no lawm ces kav tsij mus na. Pab tsis tau na, ok? Pab tsis tau na, ok? Koj lub hauv caug koj txoj kev thov koj kav tsij mus thov tus sab nraud, thov cov uas koj niaj hnub mus nrog lawv na, es koj niam sau hais tias hlub tshaj plaws es tsis tau nrog koj tham pw tsis tsaug zog na, ok? Ok. Ok, nej ntsia, kav tsij mus thov tus es koj sau sau ntawv es nej sib sib hlub mas nej sib sib ntsib na. Lub video los no nws tseem teem nws tus hluas nraug ntsib rau hnub Saturday. Saturday tas ces dhau hnub Saturday mus rau Wednesday vas thib 10, lub vas thib 10 lub 5 hlis ntuj no, lub 6 hlis ntuj no, ces uas nws tseem mus ntsib nws tus hluas nraug thiab no. Ces nws tseem dag rau kuv tias hauj lwm yuav xa nws mus mas txoj hauj lwm nws mus no mas nws tsis yuav leej twg nrog nws hlo li. Kuv ua tus txiv los kuv yeej mus tsis tau, kuv tseem mus xauj hauv rhawv nyob ze los yeej tsis tau hlo li no. Nws tseem teem nws tus hluas nraug tib si. Nws tseem teem rau hnub Saturday ua ntej es nkawd sib ntsib tas nkawd mam li ho mus rau txawv lav tib si no na. Ces ua neeg nyob nej sim saib cov neeg poj niam liam na. Qhov no ib qho ua kev kawm rau Hmoob ntiaj teb thoob plaws lub ntiaj teb no los yog cov Hmoob teb chaws Amelikas no. Nej pom tus no ces pom tshwm nej yeej paub tias yog leej twg lawm. Kuv twb hais tej lus koj kav tsij sau tej kev phem kev tsis zoo mus kom tas. Koj kav tsij mus, koj twb sau tawm nraum zoov lawm, txhob los thov kuv lawm. Koj twb cab koj lub me hnab es zoo nkaus tus poj ruam tawm nraum zoov lawm. Kav tsij txhob hais lus, txhob hais lus, koj txhob los kov kov kuv na. Don't touch me, ok? Don't touch me, ok? Txhob touch kuv na, ok? Txhob cia kuv muab koj cab plaub hau tawm nraum zoov, ok? Kav tsij mus raws koj lub siab nyiam. Thov mas mam muab tus ntawd luam duab rau koj thov tib si, ok? Ok. She has to get out before muaj teeb meem loj. Kuv tsis yog ib tug neeg tua neeg li koj. Yuav tua mus rau koj cov phej Kaus Lim mas tua. Lub neej tom ntej dhau kuv ces koj yeej yuav raug tua mas koj txhob nyuaj siab mas. Dhau kuv mus tod yog tus tod yeej tua koj pov tseg, kuv tsis yog ib tug neeg tua neeg os. Kuv yog ib tug tib neeg, kuv paub txog kuv tus kheej na. Kuv paub txog txoj kev txhaum nyob lub ntiaj teb na. Kuv paub txog txoj kev txhaum lub ntiaj teb na. Yuav tua koj mus tod koj cov phej Kaus Lim mas tua koj. Kuv tus kheej kuv tsis tua koj. Nej ntsia na, cov neeg deev hluas na, cov neeg tham hluas nraug na. Tsam no ces hais lus ub es ub es zoo no ne. Tam sim no nej ntsia puas zoo nkauj mas, rau kuv ces zoo nkaus tus poj ruam xwb lauj. Poj ruam tseem ntxim nyiam zog lauj. Ok. Tus poj ruam siab zoo tau luag tej laus hais tias tsov txaij tawv neeg txaij plawv ces nej ntsia na. Nej ntsia tus no yeej txaij tawv os, nej pom ces khaub ncaws no sab nraud txaij npaum cas yog hauv tseem txaij tshaj sab nraud. Kuv yuav tsum thaij khaws cia saib. Mav mis cov no kuv yuav muab tso rau hauv YouTube coj lawv tso rau YouTube na. Kuv muaj kuv cov neeg es lawv hais YouTube es lawv hais txog cov tib neeg liam li no hauv. Niaj hnub hais cov no cov kuv yuav muab tso YouTube os. Kav tsij tawm mus tam sim no. Kav tsij tawm. Kuv tsis care, kuv tsis yog ib tug neeg yuav ua tau li cas rau koj. Koj yuav ua ces mus sab nraud, nej mus sib do kom txaus, mus ua sab nraud kom txaus. Thaum kuv chim chim no koj kav tsij tawm pais, ok? Kav tsij tawm mus peb sib hais tas tso. Kuv yuav hu cov txiv ntxawm thiab niam thiab lawv peb sib hais kom tiav tso. Kuv tsis hais dab tsi li. Kuv tsis hais dab tsi li. Koj twb tawm mus lawm, kuv twb hais lus txaus rau koj lawm. Koj twb sau khaub hnab sab nraud lawm, kav tsij txhob nkag los hais nyob tej tug niag zoo nkaus tus poj ruam ko rau kuv. Hauv kuv lub siab no koj tuag hauv kuv lub siab mus lawm. Koj tuag hauv kuv lub siab mus lawm. Koj txawm nyob los nyob sib tsim txom lawm xwb. Tsis muaj qhov yuav zoo lub siab yuav zoo li yav dhau tas los lawm. Txoj kev hlub dhau tas los kuv hlub txaus dhau lawm. Yeah, enough kuv dhau lawm. Kav tsij mus, mus raws koj cov phej Kaus Lim os. Kuv mam muab nws tus hluas nraug phej Kaus Lim tso rau hauv nrog rau daim no, es tso tuaj rau nej sawv daws saib na. Yog koj tawm ces tas xwb mog. Yog koj tawm mus ces it's nothing. Kuv twb tsis raws koj qab na. Tam sim no koj tawm ces peb kaw qhov rooj xwb os, ces tas xwb. Nej ntsia cov neeg muaj plhus npaum no, plhus dav npaum no. Plhus dav npaum no, nej ntsia na. Muab rau teb chaws kawm na. Teb chaws saib qhov no yog ib qho yog npij nuj.